Tirada na mo tagkuhan guys. Luto guys no. Tirada tail guys. Chicken feet tirada na to na guys no. Lapuan sa ito ng tail guys. Tad sa lumas guys no. Di magsilbi ni. Tirada na to ng loya guys. Aho sa Bombay. Lapuan sa ito ng tail guys no. Para humupagkaon guys. Wala na guys. Lata na. Malay na to na guys. Malay na ito na sa kuhan guys. Kisahon sa itong lamas guys. Mag-isa guys. Butang na itong tail guys. Bali 5 kilo guys no. Okay, ugayon guys. Para pula-pula guys. Magsilpi. Bigyan na ito tuyo na guys no. Para pula-pula ba. Kaya suka nga tuba guys. Bigyan na ito tuyo na po guys no. Tirara guys. Luto guys. So, naturo guys. Bigyan na daw paminta powder guys. Di magsilbi guys. So, hawang color na guys. So, chicken. Bigyan. Alsan sa ito ginagmay guys. Para kusigan guys. Diba? Oto na guys. So, nalata-lata na guys. Kuya pa na yung baho kanyo eh. Kuya pa. Bigyan ito kaon guys. Kuya pa na baho eh. Awara na. Kinamot na guys. Hands to hands. Tirara guys. So, awara. Awara ka na nananaw. Arturo niyo. Awara. Kaon pa iwaan ba